Salum. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungu dohita di bornginon, ima borngin na perpudi di tahun 2020 sadaon. Danga palasa dia leleng nari, tinggal honot tama tahun 2020 sada, jala bongot mahita tu tahun nai baru 2022. Di ujung ni tahunon rikot do marruji-ruji hita, marningot perdalanan naung tabulus, huhut lau songon na paulak hosaloja, laho manguduti perdalanatai, attong ahama si suara honot ta tutuhat ta perdenggan basai, mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan roha nabisuk kami. Meragam do akan atabulus manipat di bagasan nasa taon bulunon. Ra atik tung sipataganggu dorohatta, marningot akan amaol di perdalanan ningolutta. Alai ikon say toktong do golomotta, ia tuhatta perdenggan basai, say patupaon na do akan nadumenggat tuhita, sakap hasonangan nasiat debata, ima itagolom, laos papos rohatta manalpuhot taunon, dohot mangeahi taun nai barui. Di bahini, rap mahita memuji pasangap guarnai, maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadiana tumo palangit dohot tanoon, amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di botohamu manang adigan tikini, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, alea manami na di Banua Gijang, diwahen hodo anak haholongan ni Roham tutoro ni Patik, asa di palua akka na ginonggoman ni Patik, urupi mahami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di perpunguan bodari di ujung ni taunon, imana tersurat di Galatia bidu onom ayat sia. Alai unang marnaloja hita mabahen na dinggan, ay namanggotil do hita muse ditikinay, anggo so pargale hita nuay, at tong rak mangidugugo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hopartupati. Amin. Tatopoti madosat tanagudangi tu adopan ni debata, tapauduk be marohatta, martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulum, huhilala hami, rikot do asini roham di saluhut hami, halak perdosa. Alani ido ubahen hupa serep hami diri nami sadariod di julum. Jala hupar hatopot hami. Tungna jot do hami manibbil sianak kadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sebelum kami kami sian julum alani dosa nami aidang dihalomohon roham kamatian ni akka perdosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mongol. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagugoon ni toddi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Musat peaka dolok jala humut talak karobean, alayang go parasi ni rohakku naso tupa mucat sian ho, jala padan ni hadameokku naso tupa humordit,
Ninna Jehovah si asi iho, hasangapon ma di debata na di gijang. Tabigima hatani debata turpuk epistel di perpunguan bodari di ujung tahunon. Imana tersurat di Efesus bidu 5 ayat 10 tulu sahat rodi ayat 10 onom. Alai gabe patar doi saluhutna, tinoruan nina tiuri, asa nasa naung di papatar, tiurmai. Kasungkul mako nang terpodom, jalahehe masian akan amate, gabe sodangan ni Kristus maho. Atong manat mahamu mamereng, manakasi parulaun muna, songon akan aman roha, unang masongon akan hurang roha. Ay are hasusadon wai. Ido yang gosahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalan o peopsa. Amin. Bornginon, ima borngin na parpudi di bagasan tahun 2020 sadaon. Satokin nari salpuhonot tama tahun 2020 sadaon. Jala bongotat tama tahun nai baru tahun 2022. Meragam dona tabulus di tahun 2020 sada. Tudos tu sorhani padati nasai marhusor. Rodo akka parukilon. Mara dohot pangunjunan, alai soluk doro muse akkalas ni roha. Di paloas dohita mangula-ulaon, manggotil parbue ni nataula. Bui do tapaborhat akka yanakot tamar sikola, dohot lan akka na asing naung taulahon. Marningot saluhut nai, tamado ikkon marlas ni roha hitanwaing,
Alasahat do hita tu ujung ni taunon. Haleluya Tuhan, numadala maliho kami merdalan di bagasan sada taon. Wida kami do godang ni asin roham, na pinatongonmu di olodami. Saijam badai maholami, asa puji kami ho, disadok penggulmitan di ngolonami. Say toktong dope di bagasan biar ni roha hita, ala hamamasa ni sorimago binuan ni COVID-10 sia, naso marhaujungat dope, niad ditikki na perpudion, nunga sumurut deba parmaraani, nunga boy deba akayanak kota marsikola, atik pedang apala boy dope songon partikian na salpui, nunga mamuka boy hita musedenggan mangula-ula otta, jala mamukka mardalan dengan perekonomian ni bangsota. Parpunguat tapi di bagas joro, nunga masay dengan, atik pe ikon say mangihuton protokol kesehatan do pehita. Tapai ihut-ihut donang parsitutuon ni panggonggomi ni bangsota, lau patupahon vaksinasi tu sadok masyarakat Indonesia on. Alani tamata hamoleatehon asini rohan ni Tuhan itu kita, ay sakap hasonangan do nasiat debata, ikon sahat do ilehonon na tuhita, lam tagugu mamartangiang tutuhatai, anggiat matibu salpu parukilo ni, malum saluhut akadongan na hona virus koronai, asa tung tarbahen sumuang hita tu parnguluon na dumenggan, lumobi mana laho mamongoti tahun nai baru, tahun 2022, nauk sotcon di jolota. Ali Tuhan amin, parasni roha jala perdigan basa doho. Saya si maroham bidahami, pasuang mahami tumulu na meninggan, marhita hasusudani virus corona sian tonga-tongani pergibion. Nungatung takas widahami, tung sakap senangat dosa kamu Tuhami akan akinop kami. Hamuna akadongan sahaporseaon, manok tong do baga-baga ni debatatta, di bagasan baga-baga na ido, sakap hasonangan silehonon na tuhita, ido na say toktong di patongot-tongot tuhatay tuhita, atong say tahapo si mabaga-baga na, tagolom may toktong, asa margugo hita, lau madalani ari-ari ni ngolu na nilehon nai, diganup hita marsada-sada. Sun amado anakona, holomi tuhatai Tuhan, yamasa manok tong dohata ni debata, alani itu debata ma pakiri motta, jala unang ganggu rohat tadisi, idama dada na hurang gajak tangan ni Jehovah lau mangurupi hamu, jala dada marhapal penggol na somar binege, borhat mahita di bagasan pos ni roha.
tahatidak kon maha porseau tai, songon nahitidak kon nidongatta saha porseau di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu na sohatudusan, na tumo palangit dohok tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na berne, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do imana di hau pinorsilang, na tuat tuban na turudung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pergugu na sohatudusani, di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Horas marita sudina. Ruas ni huria ni tuhata lahina holongan di bagasa Kristus Jesus. Saha mahita sonari tunapayutihut barita jujur taon marang na somal tiguari berih ima barita pakubasyon di bagasan na sa bulon tahun 2020 saja. Alay mangido ijim mahami sa tungatungata dak pola jahahon nami mamukasian bonana sahatu ujungna letterland. Dia akan narikoti tapai hutiut sudah barita ibu mata jaha ima di buku berih naong disagihot tuhita marsada-sada. Songonima pinasahat di tonga-tongata. Na perjolo mau liate do puji-pujian mata sobahon tu debata. Bulutung boy do pehita marpungu patupa pertangyangan ujung tahun apalah di Botarion duk kota bulus hamaolon alani pandemi COVID-19 siang. Dia mula kamanami doho inanami, tung marukil lohita, ima alani COVID-19 sia, alai kosudi, aka pertangyangan kategorial, songoni pertangyangan kelompok, nak permingguan ni kopatu pautai marhite online, manang Zoom meeting, manang streaming, do akan ahobar tusi. Alai pinuji madebata mamuka tanggal 4 Juli 2021, tapatupa ma permingguan do pertangyangan kategorial tatap muka. Alai macayotik do naro tu gereja sian nahinirim nang domu tu akasyarat protokol kesehatan nok pinatupani pamaretata. Ra adong may rala na mabiar gabi terpapar, alai sipata tubuh tu roha sura-sura ni roha mandok sotung do naung lam tabu di hilala ruasi na marminggu do na pertangyangan di jabu ini na roha. Ayo lo do tutu taheu tabu di jabu alan yaha sambil mabigi jamita boy sambil minum kopi. Mulu hurak tabu jamita ni Depok sada boy pida tu kanal ni HKBP Pasar Minggu Tebet do akka gereja nasing. Alai say hola sura-sura ni roha marai say unang madong na songoni ruas ni Kuryata.
Ima anggo secara umum di parminggu do pertanyaan ota. Namangihut dia ke pertanyaan kategorial merdala do dungdukon ni ima tanggal 4 Juli nakin di patupama pertanyaan parupuan dohot lansia. Ima naitor mangidohon tatap muka mahita pandita nami. Jala puji Tuhan, hiraswadong do siap punga parupuan do lansia na terpapar COVID sa plusia na sa taonon, nak pinasida do pelopor lau bertatap muka. Selamat matulan sia do akaparupuan ni huriata ay mabiar COVID sa plusia itu kamu. Saya tabah mabiar makopiti tu tahun 2022 na nengro. Songonima nang pertanyaan kategorial di remaja do naposo, nunga merdalan yan. Alay bolo huetong ito kami bilang-bilang na 10% do siya sudi torok mi remaja do naposo bulung ta. Alani do tu tahun ni ko kerja keras do ima Dewan Koinonia secara khusus paniroy ni remaja do naposo lau patupa komisariat di ganup week manang masay somal tadok di huriat tahun kelompok. Asa to ngadong pertanyaan ni remaja do naposo di week do di kelompok. Asa martabataban yan na do tu pertanyaan. Marukil lohita di kebaktian sekolah minggu. Ala sahat tu namar Natal di bonan di bulan Desemberon toktong dope tahubasi marhite pelayanan ima virtual. Alani alasan mabiar akan atoras terpapar COVID akadat danaki. Alai tapagomos matangiang anggotu tahun 2022 patupaut tama tatap muka tudak danak sekolah minggui. Bolo adong akan atoras mabiar yanak konna batot tuna ipayutihu masa jabu marhite live streaming. Namangi hukma pertanyaan kelompok. Manang pertanyaan week dohonot taguar ratu tahun 2022. Mulai meja huba mardalan do kanup ari Rabu pertanyaan week di gerejaon. Alai hira idonaro sude parupuan aka pungua parupuan kur dohot aka parhala duduk keluarga relatif hiraido na pertanyaan ganup ari Rabu. Alenak pesongoni dang apalah hiamat cohot pertanyaan ini. Akan narikot si parroha honota di pakubasyota di bagasan na sa taonon si hamulate honota ima na parjulo sahali mulate do honota nakpeditongatongan ni COVID sa plusia sa itoktong do mardalan seksi sosial ni huriata madulo akan namar sahit. Alanya kaparaturan na pinatupan ni pamareta gabi tubagas mersada-sada do ditopot. Jalaboy do nomberengota di laporan ni amang bendahara hirasa rupa biaya operasional tu pengeluaran ni ima seksi sosial manang diakoni sosial ni huriata. Alanya hamay tong madeba hinorhon ni torop ni ruas ni huriata namar sahit alani COVID sa pulusiyay. Buidon no berengota. Alani mauliate di seksi sosial say marguguba nang tujuloon law bang apuli do madulo ka namar sahit. Sada si hamulate honota muse jala boy takasra apresiasyota seksi seding. Nama muka di bulan pitui, saya dipatupa do perkunjungan tubagas niya karuasta, naong marsahit menahon, naong pihak-pihak dilagi na sa lilingon. Jala saya ditopot dipatupa partangyangon. Songoninang ditongan di keluarga na marukil. Jala buladong narikot diuduti mo sa itu konseling, saya direkomendasi hon na sida doi, jala adong do takas tahubasi. Pinuji madibata, lam tutabana magugudo haringgason ni seksi seding ni huriata, jala tu tahun na nengro, gudang na nek si pahebangon. Salah satu di program tanah tatotopon, lomba membaca Alkitab. Aito tu hitane sono pedakya do petaja habibil tei, mamukasian, sada Musa, sada sahatu, pangukapon. Piga mahitano yang napungon na kya majaha, talusima di bagasar rohata. Namangihut maulate gudang do, ditongani hamaholod do. Siya nakahahuranga do paru kilonyo do di patupa huriata pangurupion. Marhite pakobasyon ni badan caritas ni huriata. Mauliate madia karuas. Na sa itoktong radi rohana marsagihod di ba pasu-pasu nong Chinalona. Nakpedi hamaolon alani pandemi COVID-19.
Sa itu hebang nama nak tu tahun naneng ro pakubasion di badan caritas. Songonido nak seksi musik ni huriata song leader, tong lam tu ganda, lam tu sipna, jala taparsitan yan, tu tahun 2022 naneng ro. Ikonadong tabba silopit 2, ima par musik, silopit 2 nang song leader. Lanya ha, naik hobasat tama per minggu pukul 10 lalu, marhite ibadah khusus. Alani kumartaba-taba. Jala tauji donyan naik mangarahon torop akadongan na buy marhobas di si. Marhite pakubasyon niya kawik ano margati-gati di pukul 7 do pukul 10. Sudi potensi-potensi na adong boy marede mamuji di bata ima gabistong leader do pemusik boy ma rangkulota sudena jala jakonota na sida di seksi musik. Na mangihuta halasod do, dito nga ni hamauloni gabi tubo di huriata ti multimedia. Mangerbang jalalam tudasip na do pakubasyon ni multimedia. Dakpola napaburnang diri do mamuji-muji par multimedia. Alay songon uluan ni huria HKBD Poksada, adong do kebanggaan tersendiri di kami. Ala apala tim multimedia tama na say dipakai nang di distrik Tabuladong rapok pandita do sinode jala apala na parpudi. Laho mangulaho do mangurupi rapok ni pareses na iuluhon nyo puye perus HKBP, tim multimedia ni HKBP Depok Sada do, laho mangaradoti na iuluhon ni padita Simamora di partikiani. Nagtujolo nan pe, sailam tuhebang naman non, ulaw ni multimedianta. Tahirim buwan non, dadakolang meniarkan aka beribadah sisongonon, alay ate adong aka rubrik-rubrik teologia, dohop mabay naka pencerahan na metanon di siya multimedia teng. Mauliate do di bata di tonga-tonga ni hamauloni, tapapungu do, ima pilihan, lau manupahi ulaw na balga, na perjulo sa hali di Arko. Ima tapatupa pesta malam dana dan nada, jala tarpapungu do di si hepeng 710 juta, 573.710 sada rupiah. Disakapi mainian lau pahebakon pos pelayanan di Arko gabi permingguan sahat tuhuria nagok. Jala tuhorot tamanya pertapahan jala disima pajong-jongon gereja. Asah mangerbang gabi huria nagok tuak kataon nanengro. Mau lihat itu di bata laus di bagasa tahunon di tanggal 5 Desember nasalpui puncakna tapatupa do pesta gotilon. Laus tapado mulai ima tu tahun pemberdayaan HKBP, jala dapot solusi akapilian nauk pinatupa, doho pinapunguni ruas merhite panitiata, godangna 700 juta 522.196 rupiah. Sian hamaolon idoi, jala ditongani COVID sa plusiay, alani saulat nari pinuji ma debata. Hirasongonima aka ulaon na tapatupa, nasing nai ratip merdalan songon nasomal. Nuaik peta bereng man statistik ni HKBP Depok Sada bertanggal 30 sada Desember 2020 sada. Nasorang bawa dana bawa 20 sada halak, dana boru mersaplopat talak pungu 35 halak. Ruas napida ama sia halak, ina sia halak, dana bawa opat talak, dana boru ono palak, naposo bawa sahalak, naposo boru sahalak, pungu 30 halak. Ruas natabba, ama 30 sada halak, ina 20 sia halak, dana bawa 10 halak, dana boru 12 halak, naposo bawa 2 halak, naposo boru 2 halak, pungu 20 ono palak, imana tabba ruasta. Namoding, sahat tu barita na tuari ima amang nababan na bangalap boru sirekar. Ama 20 halak, ina 10 halak, naposo bawa dang adong namoding, naposo boru sa halak, danak sa halak, pungu sude 40 halak. Ruas na marhasohotan, naposo 17 halak, ruas naposo boru, dohot naposo bulung di luar huriata 10 halak, ruas na merbaju na nialap ni
nang naposo bawa ni huriat tadison 4 halak. Pungu masude 30 halak. Na terdidi dana bawa 21 halak, dana boru 30 sia, pungu 60 halak. Na makatidako kaporsiaon, na poso bawah 25 halak, na poso boru 23 halak, pungu 40 halak. Jala statistik ni ruas ni huriata satu sonari, ima ama 1026 halak, ina 1125 halak, na poso bawah 184 halak, na poso boru 726 halak, dana bawa 376 halak, dana boru 557 halak. Pungu masude ruas ni huriatai 4.825 halak. Jala bolo ripe 1.110 ripe atau keluarga ma ruas ni huriata. Songonima statistik ni huriata jala tambani berita jujur tahun naku pasahat tami tabereng manon sude di buku berih nadong dihita alai tabana adong sisi patureon di lampiras sada disusunan ni aka kepengurusan dewan nang aka daftar huriata dang masuk di si imasian dewan marturia dosian kelompok Bethlehem marbuah bayanom mahita amang lo taminang boy mamusian non di pature daftar susunan ni pengurus dewan doho aka seksina songoninang daftar ni ruas nasian kelompok Bethlehem. Ruas ni huriata na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Songonima perdalanan ni huriata di bagasan na sa taonon. Laos di bagasan partikianoma hupasahat tami parjolo sahali maulate godang di sude ruas ni huriata. Di persitutuo muna martangiang doho di haburjo muna manupahya kaulau pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Tangyang nami di pasu-pasu masude ruas ni huriata, horas mamolus tahun 2021 bongot tu tahun 2022. Nungal dileong godak pasu-pasu dihita tahun 2021, lam tudengganna, lam tugodang nama nang di tahun 2022. Maulate dodohonon nami tu sudia kadongan nami parhumas, rekan sepelayanan satu kerja di dalam Tuhan di huriata di AGP Depok Sada. Mamuka mai sian koster ni garejata, amanami Pak Mariono, songoni Ibu Cece, nang songoni tenaga tata usaha ni huriata, amata Jiko Simbolon. Di kerjasama na salilingon, rap dohot sekretaris ni huriata, nang bendahara, natoktong masih tupahan lau patupa ulaon dadengkan. Maulate dodohonon nami, nang disudia ka panitia-panitia, ima panitia gotilon do tahun pemberdayaan, panitia malam dana na adong di Arko, jala songoni secara khusus tu panitia Natal dohot tau baru na nihobasan ni nasida macay uli denggan hita boy marnatal, doho paujukon taonon ima pertangyangan ujung tahun apala di Boronginon. Mulate godang dodohon nami naktusudina aka pengurus seksi do pengurus kategorial. Songoni naktusudi pengurus dewan, tarlumobi ma tua kadongan nami parhalado, na sohaguaran marsada-sada. Say ditupak debata mahita, lam tusadana patupahon ulau pakobasion, na dumenggan tu tahun 2022 na naengro. Jalana perpudi madohonon nami, totuna dang denggan jaladasip, dak sempurna sudi pakobasion nauk pinatupan nami. Alani mangilihilik mahami tuhamu kamanami do inanami, dia kana hurang denggani tupahi hamu mahami perhalado merhite tangyang. Asalam tuda sipna pakobasion tu tahun 2022 nanaeng roon. Say masih jua mahita, masih tangyangan, jala tapai utihu merancangan di debata. Rancangan di debata na dumenggan dihita. Ima program do anggaran nauk tatotopo merhite rapot huria. Bolo tapai utihut doi pasti mardame sonanggo nak kuryata ala didokodo diturpuktai ima tuk sakap hasonangan do disakapi debata di huria HKBP Depok Sada. Mohon maaf dia kahahurangan saya dipasikop debata mai
tu tahun 2022 nanengro. Ihut nyope bigi utaba berita parhepengon ni huriata na pinajujur jala pina adar ni bendahara ni huriata di tonga-tongata. Hu pasahatami mapartikyanon tua manami bendahara tua maksitua siregar. Horas madihita sa luhuna. Amanami inanami na huparsangapi hami, suang sungoninang yanakon nami na posubulong do tremaja na huhahulong hami. Parjulo may tamadok ko muli ati to mata pardingkan basay, ay di patulus do ulaw ta, buhita taripar, anon to tao 2022, sayang giat maasirohan ni Tuhan, totong mahita di perbadiay jala di parsangapi, di bagasa dame do holong nasiyan Tuhani. Songonon ma rincian ni kewangata di tahun 2020 sadaw. Secara garis besar ma hujahahon alai molotung adong dihita na perlu mamereng perincian secara rinci adong do di patu pahuriatta ima di laporan berih bu ima tajalo sian huriatta. Na perjulu pabotohonon nami tuhita saluhutna sahat tu tanggal 20 November 2020 laporan keuangan ni huriaton nunga diaudit oleh Badan Audit HKBP Depok Sada. Nanay sila porhonongku saunari ima kiadan ni keuangata sahat tu tanggal 30 Desember 2020 sada. Na parjulu total penerimaan. Di tahun 2020 total penerimaan 2.968 juta. Di tahun 2020 sada 3.189 juta, ada kenaikan 7%. Penerimaan terdiri dari naparjulu persembahan ibadah minggu di tahun 2020 907 juta. Di tahun 2020 sada 675 juta, ada penurunan 30%. Persembahan pertangyangan doa sermon-sermon di tahun 2020 berjumlah 332 juta, di tahun 2020 sada 322 juta, ada penurunan 3%. Sedangkan persembahan iuran bulanan di tahun 2020 berjumlah 403 juta, di tahun 2020 sada 489 juta, meningkat 21%. Ucapan syukur dan perpuluhan hasil pesta Gotilon di tahun 2020 berjumlah 1.022 juta, di tahun 2020 sada naung masuk 1.173 juta, ada kenaikan 15%. Penerimaan lain-lainnya termasuk sewa gedung serbaguna di tahun 2020 110 juta 284.000, di tahun 2020 sada 114 juta 192.000, ada penurunan 4%. Total pengeluaran di tahun 2020 berjumlah 2.577 juta, di tahun 2020 sada 2.550 juta, ada kenaikan 1%. Pengeluaran tersebut adalah antara lain biaya operasional huria. Di tahun 2020 411 juta, di tahun 2020 sada 410 juta, menurun 3%. Belanja dan transport pelayanan di tahun 2020 730 juta 800, di tahun 2020 sada 821 juta 700, naik 10%. Bingkisan Natal dan tunjangan Natal
di tahun 2020 161.700.000, di tahun 2021 140.100.000, turun 8%. Biaya-biaya lainnya di tahun 2020 92 juta, di tahun 2021 101.700.000, ada kenaikan 10%. Inventaris dan aset gereja di tahun 2020 87.700.000, tahun 2021 90.200.000, ada kenaikan 3%. Dewan Koinonia di tahun 2020 pengeluaran tu Dewan Koinonia 123.700.000, di tahun 2021 204 juta, meningkat 65%. Dewan Diakonia di tahun 2020 605.600.000, di tahun 2021 542.700, menurun 10%. Dewan Marturia di tahun 2020 47 juta, di tahun 2021 96 juta. Setoran tu resort, distrik dan pusat di tahun 2020 189.600.000, di tahun 2021 107.500.000. Saldo per tanggal 30 Desember di 27 Desember 2020 430 juta, 30 Desember 2021 441 juta 171 ribu rupiah. Saldo kas dan rekening bank HKBP Depok Sada berjumlah 441 juta 171.232, terdiri dari saldo rekening bank BRI 435 juta 904.771, dan saldo kas di Bendahara Huria adalah 5 juta 266.461. Deposito di Bank BRI 1 miliar ditambah bunga berjalan 32 juta 296.635. Total keseluruhan keuangan HKBP Depok 1 per 30 Desember 2021 1 miliar 473 juta 467.867. Di Pospel Arko, saldo rekening BRI Pospel Arko 167.524.794 rupiah. Deposito sebesar 150 juta. Total keseluruhan Pospel Arko belum termasuk penggalangan dana sebesar 317.524.794, sehingga total keuangan Pospel Arko dan HKBP Depok 1 yang dipegang oleh Bendahara Huriatta adalah 1 miliar 790 juta 992.661 rupiah. Mauliate mata dokot tutuhatta jala hami pesaluhuna perhalado HKBP Depok 1 mengucapkan terima kasih banyak kepada amang inang nahu hormati hami suang songoninang kana posulung nang remaja pe dina mangalean tiki dohot akka gugumuna na meningkatkan pelayanan di HKBP Depok 1. Saya dipahuti utami do tung songoni pe akka gudang ni percobaan tuita di pandemi 2020 sadon alai sa di hari koton hamuna do lau mendukung sude pelaksanaan program-program HKBP nang ditotopon, walaupun masih ada program-program yang tidak dapat dilaksanakan karena hal kondisi dan situasi ini pandemi ini. Sayang giat mari pas-pas tuhatta karena niulan di tangan songoni nang aka pikiran muna tujulan nyarion songon hata penipuli dohonon nami matong bona ni aik puli menna di dulu ni sitapongan sahilam martabba madi hamu akanauli suang songoni nang akapas samotan horas madi hita saluhna. Tuhan memberkati. Mau lihat ya.
Madokata sian ruas. Horas madihita sa luhut na. Masailas doroha Panginoon. Alapajupak kita sa tujung ni taunon. Anggi matuhatan madongan ita sa luhut na. Parjolo dohonokku mau lihat ma dia mata padita nopat. Mula hubereng do na sa launon. Amak padita nopat do inak padita. Tabado murta, ngul mabigay jamitan ni nasida. Ang giyak majamitan na sida bigay, makorhod las nyo dita, do parnguluon dita bay mam, marite, haporsyo tatutuhan ni bata. Asimaruhana maktapad dita, Jackson si right. Lamtabaro las niya karuason, masay gudang program, diwa nasida. Masay gudang kapalayan na ditugason, lumobi ka pesta Natal, do pesta Gotilon para tetehod day, masih banyak perkembangan. Tambah perkembangan luar biasa. Ang dia mamatapad dita si Rahit manguluan, huriat taha kay pede pagsaron, tabatu majuna tuan nenengro. Ima pangiduata, lumobi amata natuluan do inatapad dita jayope, rugi hita molodang marminggu mabigi jamitanina sida. Alana mabubarita na uli do hita nung mulak sang gerejon. Napar muruk-muruk yape nung sahat ijabu dang oleh muruk. Ala ibigi jamitan ni mata kapadita do inata paditaon. Jadi masalah surata tahu may lumobi dengan nasida perhalado ima 50 sia situa. Sadador hanya kasitua ku bereng. Anggo zaman nami dak pigar pehami tar 20 do pehami situa. Nga terjadi pengkotakan. HP 50 sia situa dipimpin na magpadita si Rayton, sudah rakyado PHBG marsihatan. Soalnya solusi mabay buhado asa bangun. Solusi buhado asa tetap berkembang. Jaya si marohan itu hata, las dorohan hakai pede paksadon, nung amata padita Jackson si Rayton, gabe uluat dihita, ditabaya maktapadita, bornok si Hombing, itabay do inata Juliana Jaya do perpudi imama tapat dita na poso natarnabaga don bitak film ama tapat dita Paulus Simamora. Jadi jepet do honok di pungata. Huingot sada Korintus 10 tolu ay 10 tolu. Bawa ma akamat teman non akabawa mangalusi. Ahado natuluy non. Akabawa man jo parjolo mangalusi. Siya natuloy. Akay na nomor 2. Sudah mahitam madokon. Haporsayaon. Pakirimon. Haholongan. Haholongan manaubalgas yan natuloy. Malanong nga po hitam marsiholongan hita sama hita. Lumobi di keluargata. Antara anak do natoras na. Nga amam mahita. Taba magajang ni umur. Jauh no penak pala si pikir hono non. Alana malang maruban nung atas ni 70 tahun ni. Alay mal tuhat do madongan hita, donganan na hita. Daksongon na jola dong do PHBG. Sianuin na. Apaan in nanakon na wah nga. At terpusing na mahita. Ate, ang kunungain hubere nga jarang besongoni. Hira-hira tau 10 malawan hujau punya kadongan. Ijo anakon na. Sianu. Apaan na wadang be. Jadi alani dihamuak kainang do hamuak maksudia sita salut na di gerejon mernasik mahita ala paditatan opaton namalo memimpin mardos ngiroha akap ahad museo paridi ahad on kuartet mulo kuartet inna daktiri yodope do nga kuartet asida na opat masalah sohata jadi dohonokku do na tutua
Na purat tanotano na rangking marsironggongan. Tung padaw-daw pa yung natabi, to di tayo marsingonggoman. Horas manita sa luho na. Selamat Hari Natal, tanggal 25 Desember tahun 2020 sada. 27 nih tahun baru, tanggal sada tahun 2022, Horas Madhita. Kami songon parhalado pasahaton mauliate di hita. Nakiningan hubigi kami sian tulang itu laku di amak situ libongi. Idok nasida denggas sude. Tohodo yamangi usaha kami do mangulahon buah asareta paku bacio di huru tahun. Ala itu tunggu dak pe programi, tunggu dak pe kauloni molo so parsido do hama nami hurang do dengganna. Alani amang doh tamuinang doh namison disude program nauk tapatupa mulai sejak tanggal sada Januari tahun 2020 sada satu ujung ni tahun botarion tentu partisipasi ni hamu nami do enami doi sude do tutu mulai sejak sekolah minggu remaja naposo dewasa do na tua-tua turut ambil bagian. Tunoi dus nyeruhat tadui. Jala ber kami do tutunoni sude sen hawa manami. Tohodo nakok siputi tua sideak ina muli tapariak do domenggani. Alaya mang dohor nami totu song kami parhalado. Tidak ada gading yang tidak retak. Totu seadong dona hurang lubi. Alani amang bolo tungadong pangalakka. Pakubasion, pakatayon. Doho pabendam nah murang parjulu kami mangido maaf Tuhamuna. Nunga hotok toku doho kami asabuha mabelas rohamuna. Alai bolo tungadong nah hurang lubi. Pag hudali pag tarugi. Natading taulahin na siga tapauli. Molo tungadok peakan hurang amang nadingganima tapariak. Alani amang tahun 2022 on nunga tatetapon nakiningan ngadipatorang amang uluata kegiatan ni huriata songoni nang bendaharan ni huriata nalau pato tahun nakin pabubar pengota tentu sudena hepengi hepek tadui syaki tadui jalatu hita postur hamamang asa denggan noni rap mangulahok kita. Molo tungadong akan orang lubi masih sisa kita. Masih paturiak kita asa dapat naumul julanun. Alani maksal nami dan gajeng dohon nami. Tung mulai gudang dohon nami tu hamuna amanami saluhutna. Mulai sian kelompok sada satu kelompok 12 semua turut berpartisipasi. Tuk piadong na masa di hita di tahun 2020 sampai 2021 tahun ima pandemi COVID-10 sia. Alai boido tapatupa mardalan penggalangan dana di Arko. Songoni na pesta gotilon na tapatupa di bulan 10 na lewat. Alania mang do tamuinang tujulanon asa satay sa uluak kita. Asa talului na dumenggan mga kadugijang ay mga tutoru. Siya datay sa uluak kita asa dapat akan nauli. Ay na siya kita do sudinay jalatu hita. Mo tong adop pakulon nami dohon nami sel nami sa masya juak kita horas may tasalu na butima. Tapasada marohata
martangyang mahita. Mauliate, mauliate, mauliate matuhan di pasaruhan nami Tuhan dopam. Didenggan ni basama li Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manipat na sa taonon. Lebih hurang na Tuhan 305 ari mahami Tuhan makilalakon. Di pardalanan ni huasomi Tuhan sa Tuhan. Saluhut na kami Tuhan. Buhay Tuhan mamilang-milangi. Pasu-pasum na balgay. Terlumobi mali Tuhan di bata di baga sa tikyon di ujung ni tahun 2020 sadam. Disok kami Tuhan meruji-ruji. Marningo dengan nibasami. Asa patahok kami Tuhan mangalaka. Tutaw basa-basa na ng leonommu tahun 2022. Dakku boto kami Tuhan ahana masa di tahun 2022. Alay marhite parsobon nami do elek ngami do tangyang nami Tuhan. Apala di ujung ni tikyon. Porsiero kami Tuhan patupaom. Akahalongangan na balga. Terlumobi ma Tuhan akapasu-pasum. Pasu-pasu ni pardagingon terlumobi di pasu-pasu ni partodion. Las ditikyo na li Tuhan maruji-ruji kami huriam Tuhan. Dia ka program naong mardala sa tao bolonot Tuhan. Huida kami Tuhan dengan nibasami. Dia ka pagkobasyon mamuka sikola minggu. Remaja. Naposo. Ina. Ama ng lansya ng dia ka parhaladum. Huparhatopot tami duli Tuhan. Basa-basa nabalkan na buhay mga lihod di hami sada ni Roka. Laho patuluson aka program ni Huriamon. Rap pami maparsirang guton. Ang gia ali Tuhani sakat do lomo ni Roham. Pabalgahon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. HKBP Depok Sadaon. Nang sawani Tuhan las ni Roha nami. Widahami Tuhan di pardalanan ni parhepengon ni Huriam. Sir-sir Tuhan bagak uli. Dangalan ni kukunami do ala ni pabayanan nami Tuhan. Alay ala di pasu-pasu horo akaruas di Huriam. Ukap rohana sida. Manupagi. Ukap rohana sida. Manubang dohot mangalion akapilian na. Tutonga-tonga ni Huriamon. Asi marohamali Tuhan di batam. Sa ito tong matuhan lam tihono makapasu-pasumi. Ang giat lamar bungara maharajam mi Tuhan di tonga-tonga ni Huriamon. Ali Tuhan di batahan ng songoni di pardalanan ni ruas ni Huriam. Gudang Tuhan akan amasam tarlumobi lubi kurang 2 tahun. Masa Tuhan sorimago pandemi COVID-19. Gudang Tuhan pakorhon na. Ruas ni Huriam na marsahit. Ruas ni Huriam na marujung ngolu. Songo ni ruas ni Huriam malitukan. Nagabe so dapotak kareju. Jala gudang ruas ni Huriam Tuhan marpangotak. Alay ala saluhu na hami halat na porseam. Dang makurangi parsobon nami. Dang makurangi semangat nami mamuji doho pasang apokom. Jala saluhu na Tuhan sudi kami makatidakot di bagasa kaporsyon nami. Tungluhu do kami Tuhan. Di bagasan las ni Rohan. Makamonakon pakorhon ni pandemyon. Alay mangelehele kami li Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di baga sa kaporsyon nami Tuhan apala di baga sa tikyom. Sa hato matuhan salpu kopi sa pulusyon. Molo pili Tuhan ala niya kadusa. Ala niya kapangalako ni Jolma Tuhan. Asiro kamali Tuhan Jesus Kristus Tuhan namin. Sa ito tong matuhan ubal kaholong niro kami siya rimas. Taluhom mayali Tuhan kopi sa pulisya markite wasom guarmo na badiyeng.
Lasongoni doa Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami di bagasan borngin nabadiom. Dinamar ruji-ruji kami Tuhan asiroham. Pasu-pasu Tuhan akan nami namet. Lehono maka pertumbuhan na sempurna, hobar tu umurna. Songoni Tuhan dia kapar sikolaan. Lehono mu bisuk dinasida Tuhan mangihutun akapar siajaran. Nang akan nami Tuhan namar sikola. Toto Tuhan leonomu. Ima Tuhan akahapistaran. Mamuka sian SD, SMP, SMA, songoni nang di perguruan tinggi. Nang akan nasarapota karejo peli Tuhan. Sai pasatau mo papasu-pasumi Tuhan ditiki halehetan. Ale Tuhan debatan. Lasongoni dohami Tuhan rotu adupamu apala di bagasan bornginom. Sa totong mali Tuhan makiri pami di pasu-pasum. Di pasu-pasunya kahagabium. Di pasu-pasunya kapangkat. Di pasu-pasu ima di siholnya karokap Tuhan. Nan dia kapasu-pasu na maragam margide dia kaganup rumah tangga dia kahadameom. Mula dong Tuhan di tonga-tonganya kerus ni uriam Tuhan apala di tikyom. Na di bagasa parsahitom. Mangido kami Tuhan tuadupam. Ape homma tangamu na badi. Sadapota kamalumo Tuhan ros ni urami. Mula dong Tuhan na di bagasa parukilon. Totong ma Tuhan apuli lehok gogo na siya koin. Jala mo laro nga Tuhan di baga sa tikyon narupuk roh hado pikiran na alanya kanama sa Tuhan. Asiroham Tuhan tung leho pasu-pasumi. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang manatap pami tujolo Tuhan. Manatap mahami Tuhan tuadupamu. Di tahun 2022 Tuhan gabe tau pasu-pasumay. Tau bersama sa dihami saluhuna. Asa mangalak kami di bagasan pos ni roha. Asa saka musalu na Tuhan. Sakap hasonangad do di sa dokpor tibion. Terlumobi ma di bangso nami ng huriam. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Lekom madame Tuhan mi ganuk marsada-sada Tuhan. Dame mi managabi mano dangi hami Tuhan. Martua mahala siwa daming. Ay guaro donasida anak ni debata. Ali Tuhan debata ng bangso nami ope. Kapamareta nami Tuhan nasawagorak kami. Siya mulay na partibo sa tunad lebih terendah. Asa paso-paso mo Tuhan sa luho na kapamareta nami. Lako mangulakon ulaon parsuruon na pinasaha mi. Nang Tuhan bangso nami om. Siyan sabang sampai mirauking. Di bagasa dami Tuhan di bornginon. Lau mamasuhi tahun na baru. Do Tuhan akahaguturon. Do Tuhan aka. Namabayan akahagaoron ng radikalisme. Alay sada do kami Tuhan di tonga-tonga ni bangso nami om. Songon bangso na pinili mo. Bangso nang niloko di kami Tuhan. Haluaon marhide kemerdekaan. Na marojahak kami Tuhan tu dame dohot ng songon ni Tuhan tu undang-undang dasar 1945. Ang giya sudi kami Tuhan makilala kuning. Na marhamaranggi do kami Tuhan di bangso namiom. Ali Tuhan di bata. Nang posrohan nami Tuhan mangalakkan. Marhite barita nauli na nang pasahaton ni naposom. Pasu-pasu matuhan naposomi. Lapasahato katam nabadiyay tu kami salunam. Leo bisuk di naposomi Tuhan marhite huasom. Tarlumobi mahami akan obigi sa Tuhan lako mangulakot sa. Tuhan debatam. Pardosa na gudang do kami saluhu na Tuhan. Dang tama kami ng diadupam. Alay asilo holong ni rohami Tuhan maburi kami. Gabi buhay mahami Tuhan. Habaoran ni pasu-pasuming.
O manapa si koppo saluna. Tangiang doho elelit nami. Saya sau masakkamu. Amin. Dari jauh
Dameni de batana sumuruk sia salu naroka. Ima mangaramo tia hati do pikiran muna. Di bagasa Kristus Jesus Tuhan tai. Amin. Ruas ni hurian itu hata, sia kami sudah perhala duni huriata, ulahan nami ma pasahaton, selama ari Natal tu hita sudina, jala selamat memasuki tahun baru, tahun 2022, di bagasa sada hata batak mahu pasahat kami. Horas madita sudina. Songoni manang di ruas nadong di serbaguna, do na mungkin nadong di tedda. Horas manang di hamu sudina. Do ruas ni huriata, na payuti huto perpunguata pertangyangan ujung tahun apala di mornginon siap bagas. Do siya na kainganan na suhagwaran. Horas manang di hamu sudina. Sahat do suara naing. Mulai hati mah. Atok tapi utihu mahatane de bata, pabor hatita, lahoma mulus tahun naburukon, kurang lebih mertulus tonga jom naima, salpohonota tahunon, laubongo tu tahun 2022, ima hatane de bata, lapi nasahat ipanurirang Jeremia, biddu 20 sia, mamuka siana 10, rodia 14, songonom mahatana takasma tapayutihut. Ai songonon do hatani Jahuba. Bolodunggok na 70 tahun ni di Babil, ebatak kumahamu, dohot pasitokon tuhamu bagabagaku na denggani, asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Ai nunga takas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu, ninna Jahuba, sakap hasonangan dotahe, dada tuhamagoan, asa au mangaleo tuhamu ujung na hinalungutonom muna. Jadi pajujuo muna maahu, huhut lawamu martangiang tuahu, gabe tangi honok kuma hamu. Jala luluan muna maahu, laos jupa kamu, molotung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Jadi jupa kamu maahu, ninna Jahuba. Jala mula bahenoku akan terbuak siak kamu. Jala papungoku hamu sian saluhut bangso parbegu. Doho sia saluhut inganan habolongan muna, nasay laon nahubaheni, ninna Jahuba. Jala mula hamu buanoku tu inganan habor hatam muna hian, laho terbuang. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Ala marap merpungu hita nang do akaya na kota sekolah minggu. Adong de berremaja adong naposo. Buluh sapur-sapur pe di bagasa kata Indonesia. Tunglas marohata payuti huton. Jemaat Tuhan yang terkasih, hidup kita adalah sebuah perjalanan dalam dimensi waktu yang terbatas. Nama ibadah malam ini juga menegaskan itu. Di hata Indonesia dirokon ibadah akhir tahun, di hata Batakta dirokon punguan bodari ujung tahun. Berarti ada beberapa perhentian yang harus kita lalui sebelum kita mengakhiri perjalanan pribadi dan mengakhiri perjalanan sebagai umat tebusan Tuhan pada masa parousia. Penegasan bahwa hidup kita dalam dimensi waktu yang terbatas sesungguhnya itu telah dituliskan di dalam Alkitab kita, di Pengkhotbah 3 ayat 1 sampai dengan ayat 15, di sana dikatakan, untuk segala sesuatu di muka bumi ada
waktunya. Mertitibedo akan masa luhut di portibion. Nah, dalam perjalanan itu ketika kita berhenti sekarang, maka ibadah yang kita lakukan yang pertama adalah ibadah perenungan. Evaluasi bohadua unasai lao. Denggado parulaki, iman non, hatanya deta, jam 00. Sonari ta coba matarimang-rimangi. Idia dong godang na positif daripada akan narwa tapi kiri di bagasan na satauno. Mari kita tanya diri sendiri. Mana lebih banyak kita marah daripada tersenyum dalam 1 tahun ini? Baik kepada pasangan hidup kita, kepada anak-anak. Suak songoni dong atas sahuria nang nahumaliang. Idia dong goda kita muruk. Sian na mekel suping dohot na martata. Saya mau memberi kesaksian. Sering sekali saya digoda iblis, lebih banyak di pikiran itu datang hal yang negatif. Apalagi karena peperangan rohani yang dilakukan iblis melalui roh-roh di udara, yaitu kemajuan teknologi informatika yang menyebarkan satu dengan yang lain, yaitu ujaran-ujaran kebohongan. Ketika ada buzzer dari sana, buzzer dari sini, maka sadar atau tidak, saya sering sekali dipengaruhi jadi paranoia terhadap semua pendapat siapapun itu. Di televisi boleh dok pejabat, dang niatusanon. Dang niatusanon. Tetapi akhirnya saya selalu berkata, puasa gabiau merdosa, biarlah saya terima semua dengan positif, dan nantinya hal kebenaran itu akan bicara sendiri. Apakah dia betul-betul kebenaran yang murni atau kebohongan? Setidaknya alani ngawolo si patong godang iba berpikir na negatif. Nah, alai pinuci madebata, walau kita lebih banyak melakukan dosa, masih diberi pengampunan. Iluas mengulu satu sonari. Alani itu, ibadah kita yang berikut setelah ibadah evaluasi tadi adalah ibadah syukur. Nuktae tong laking godang dosa na taula, alai godang do pasu-pasu na tajalo. Akamang do taminang? Godang do? Aha masalah satu. Marhosa do pihita. Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, masyarakat modern berpikir dia bisa hidup karena usaha dan dia bisa menata hidupnya dengan baik. Manusia modern memang selalu merencanakan semua hidup serba detail. Tetapi kemudian COVID-19 menghancurkan semua kesombongan ego manusia yang selalu mau bersandar dengan logikanya yang sempit tersebut. Aidang ano kapegunana teknologi. Aidang margugo HP teknologi kedokteran. Tidak ada gunanya kecanggihan senjata. Hola COVID do pero ngasude sange rage jolmai. Nah, COVID-19 kalau kita lihat dari perspektif Tuhan, itu juga bagian dari rancangan membawa kita ke dalam damai sejahtera. Ay buasa unggodang marhoi-hoi rudut pikirat na mangulu di bagasan nasa tahun ini, alanya hakamang do taminang. Alanya saya rudut susah parngulota. Karena kita mau memakai konsep kita untuk menjalani kehidupan, sehingga hidup yang sederhana kita perumit dengan konsep berpikir kita. Hal contoh yang paling sederhana, bolo mangat tahe laumarhua do kamang, do tujuan na laumangan. Butong, holang ido kan? Alay golang gujol mamarukil laumangan, alanya ay tamba step ni parmangan ni dibahin tingkatan-tingkatan di pikiran. Nah, bolo pogos dope biasanya suku-suku ni bohado nuaeng. Mangat dope sadarion, sangat simpel. Hola boy mangat sadari haleluya, puji Tuhan. Tobus na mga ratoy. Meningkat otik ekonomi na, baru isukum ma, ayat digad do hita mga jampiga do. Lam meningkat muse, idia do, si panganon na tabu. Mulai mamadiori na tabu-tabu. Lam meningkat ma, anggol lam susah may mana, masuk may mana tu pangujunan, ay gabi suku-sukun na ngasing. Isi nama, halangota gabinday mahana.
Itu rumit. Hamuna kamanami do idanami hero di buat ruas ni huriata na burjo iwa manga tu hotel bintang 5 dang boh nikmati na mangani. Ai pagoda ku peraturan na. Sodo mak padita hudulau. Hola kudulau torong manalina liau. Nah huo nur nenga noraku. Nei tu son nei sorpeti. Begui. Roma jung se hua. Odo perjula langote na hua-huaon. Makanan pembuka na. Wa musema. Saya tidak bisa nikmati makan itu. Idia ronau tabu diau, hudul tenggang, ni pohul buat ini, bayang guna jolo, ni hitung torbi, baru ni boru, tobus nama kali. Selesai, hanya untuk kenyang. Tetapi kemudian manusia memperumit itu. Apa yang enak, di mana makan, dan seterusnya. Sering sekali kehidupan kita begitu, kita perumit, dan kita buat susah pikiran kita sendiri. Alani do radiba asa godang akan apa subulungon neng maul mangoli do muli. Ai di perumit na sida. Bulu mangolian non boaon na ABCD. Nah, sampai di sini Tuhan menyertai kita, maka ibadah kita hari ini adalah ibadah syukur. Kenapa kita bersyukur Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus? Kita bersyukur karena hingga hari ini Tuhan masih memberikan kepada kita napas hidup. Maka dalam ibadah syukur yang pertama harus kita nyatakan tadi, bahwa rupanya hidup kita semata-mata hanya di tangan Tuhan, bukan karena kita atur dan bukan karena kita program dengan baik. Maka karena itu adik-adik saya yang muda, yang sudah S1, S2 dan S habis, jangan hanya bersandar dengan akal berpikirmu yang mencoba memprogram segala sesuatu dalam hidupmu. Karena ternyata banyak hal dalam hidup kita tidak sesuai dengan yang kita pikirkan. Sangat banyak itu. Maka untuk hal yang demikian, mari kita ikuti bahwa itulah rancangan terbaik yang dari Tuhan, yang mengantar kita kepada kehidupan yang lebih baik daripada hari ini. Ayang ngona posonwaikan sudido di program. Tahun nasau kerejo mau, nuk tahun nasau mabala coku, tahun nasau manurjabu mau, tahun nasau nadong mamobil, dukon ni mangoli mau, dan seterusnya. Jala bulubui, lau mangoliau, kriteria na A, B, C, D. Jala hebat do kriteria ni aka, naposo ate, secara khusus akan nomor baju. Tuk suadong do hubege kriteria ni nomor baju membayan sada, doli-doli, naburju. 2, batar birong manian oti ina tuk salonggo. Jadi dibuka sonari kriteria ni akan nomor baju songo dia pasangan hidupnya tuk so masuk di si padita sirai. Balik-balik padita si mamora. Kenapa semua menginginkan yang ideal? Tetapi faktanya tidak semua dapat yang pemuda yang ganteng yang putih warna kulitnya. Ada juga yang hitam, si birong-birok soalnya naedin waengate. Nah, untuk hal yang demikian kita harus melihat Tuhan punya rencana yang baik di sana. Aido hudo alus sudah jolo tuang anak buru. Anggona jolo nei nang pola hubagajang-gajang, tusido au kirim salam, tusido mabursikon, isi dong amu si birong galotinin nado. Terreaktif mau dang ulo bema makulingi makatai. Alai dong dipudina nung lam tangau, calo padita mau hati hai di keboral lama kirim salam mau tu sahalak namar baju. Masa hitam begitu? Apa nggak ada yang lain? Nih mana? Jehudok mah tu tempat tu inganakku tu dongakku nalai kirim salamon. Dok kau matu ibana. Kau mau lihat itu rom tu debata. Adok songo calo padita sirait ibai birong. Asai botohona baga warna di kulit miniku. Songo dia lusna ido ina. Tohodo ya nak idebata ninna. Nah, karena itu Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang terkasih, mari kita bersyukur tadi bahwa hingga hari ini kita diberikan napas hidup dan kita ikutilah rancangan Tuhan di dalam kehidupan kita karena itu yang terbaik. Dengan COVID-19 kita boleh melihat ada kebiasaan-kebiasaan yang baik bagi kita. Anggona jolo na paling hias sabutullah halak yodwa teh. Alana 5 alisa dari susi tangan na sida. Merbasu. Sonari ngado behita be, gabe lau masuk ke jabu, jolo merbasu. Una jolo toy mak pitamid doi na rusudi. Itu hal positif yang kita lihat dari COVID. Yang kedua,
Puji Tuhan dengan adanya COVID, ada budaya yang baik sekarang bagi ibu-ibu. Dakpa jojo tube cuci mata. Itu tahe? Itu kena? Ala dibatasi di mola teh. Bayan ko na jolo dang gue dong libur. Ayo cuci mata inna. Beta jutusan inna. Saya diri pun naik tuhor gudang HP nung dihaliangi humaliang. Hola cara ribe-ribe songonodo itu. Di hola manorodo kita. Iro. Cilu jane hita satu hari ko berkeliling o cudi. Hola ngodo na naik kutuhor. Iro na pas sudin de mana. HP lau tu sipe habis 2 hari. Baik ko minum kopi bala nung loja humaliang. Do lana asing. Banyak pengeluaran. Pinuji madibata, boy do HP hita marhemat ate. Yang berikut, karena COVID-19 ini, ternyata adat kita yang rumit dan panjang kalau kita panjangkan, boy do HP dibahato. Boy do dipersingkat. Maka karena itu kita melihat sekali lagi, dalam kesulitan sekalipun, walau pada masa COVID itu, ternyata rancangan Tuhan baik kepada kehidupan kita bisa menjadi hal yang baik kita terima. Alani tahamulate hommai. Namangihu mamuse hamu akamanami do inanami, madok mauliate do kita tu debata. Ala dileo dihita partikian sisonari laho mangulahon aka ulaon nadinggandope. Maka kalau kita diberi waktu saat ini, waktu sekarang bukan meratapi masa lalu, tetapi adalah waktu melakukan itu hal-hal yang baik. Hamu akamanami agak suhar padohan ni panurirang Jeremia di son, alanido aka panurang palsu sogoro hanatu ibana, bolo tajaha di ayat 5 songonon. Di masa pembuangan mereka masih diajak untuk melakukan segala hal yang baik. Di masa pembuangan, idok songonon di ayat 5. Pauli hamu akka bagas, laos ingani hamu. Jala buka hamu akaporlak, laos panga kamu parbuena. Ayat 6. Buat tamu ma parupuan bay jolmamuna. Jolmamu, asa tumbuhon anak dohok boru hamu. Paurohok kamu anak muna, jala boruhok kamu boru muna. Asa tumbuhan anak dohot boru nasida. Asa sopar hamu disi, jala unang moru bilangam muna. Dia pitu. Rikoti hamu mahuhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaini, jalatangnya ko kamu nasida tujakuba, ay mulo marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot tamu. Kesejahteraan kotamu adalah kesejahteraanmu juga. Apa gerutuan yang sering kita ungkapkan ketika masa COVID, ketika kita melakukan satu program? Eka COVID dong. Ini masa-masa sulit. Kenapa kita harus melakukan banyak hal? Edak pato puhui, buat menot tamabani. Nah, surang lebihlah pola pikir orang Israel seperti itu. Kita sudah di pembuangan, untuk apa bangun rumah? Kita di pembuangan, untuk apa kawin mawin? Kita di pembuangan, untuk apa kita berladang? Pembuangan ini hanya sebentar. Kita di pembuangan, untuk apa kita melakukan hal-hal baik bagi negara di tempat di mana kita dibuang? Alani i Roma debata marhite panurirang Jeremia di dok ison. Aiduk pen no 70 tahun nasa paluaw na hamu. Alani radoti hamu nasa ulaw na dengkang. Jalanuk 70 tahun non Roma au baru pe buanok kumahamu mula. Jala bolo di jauh hamu au siat nasa rohamuna. Dilului hamu au siat nasa rohamuna. Di si matangi honokku jala buanokku hamu. Hamu akamanami do inanami. Pakirimota sidung mania tahun 2022 COVID on. Tetapi siapa tahu ini sampai kemudian kita mati semua, COVID akan terus. Tetapi kalau demikian, COVID gak bihira, influenza na biasa namanya te. Songon nangaliam mohok nama non, tuzolo. Tetapi mungkin ada varian yang lain. Adong do peka sahit nasing, persoalan na, buah matak do hita mangulahon na denggam bola do kamaolon. Maka firman hari ini juga sekaligus menjawab tidak benar khotbah-khotbah yang mengatakan di dalam Yesus tidak ada perkara. Salilik kita HP di tanah on, saya dong do, paru kilon. Alai di tongani paru kiloni, tuk sujadi hita matsohot, aka lau patupahon, aka ulaun nadenggan. Alanido, tohoro na idok nyamak situ libong nakin,
ragam do jala gudang do program patupao tatu tahun ni. Buabay no tapatupaho ni, takkupo to bet na buabay no patupaho ni. Alay porsea do padita si rai buibay no ni porsea. Alania hadang gogota, alay bolo debatana patukon pastido. Say na bay no ni debatado mangurupi manang dia pe dalanda. Ay hata ni Tuhan Yesus dumadok do mangalusi tu aka halak parise. Ay paso jo kasisiami majuju tu hosian naninda. Ay dok Tuhan Yesus bigi madamang da bolosip na sida betuo pe pakeo ni debatado laho mamuji-muji guaru. Alania kamang do tamuinang ditongani hamaolon na tado bibe unang macohot tita mangula aka ulau nadenggan. Karena sesungguhnya begitulah konsep Alkitabiah. Nababalu na isarpatido ipake lau manolong na posoni debata. Ugumodang ko'y na Tuhan Yesus pilihan ni nababalu. Alania ha siya kahurangan na di leon. Lau sima apala di borngino pinaingo mamusetu hita di tiki jamita natali boha. Holak kartu natal tado marhite we ata sahat wa katodok tanwaeng manang masahat pangurupiota. Borngino pe boy do pe di pasahat alana sa 5 miltik wa kajol manwaek ku bereng. Asal madong nomor rekening natulak tai unang atok sa itabo pajuwo tulang. Tulang raja nami hula-hulay. Obu do samara piniu. Itu tahe? Bais swada mara. Pasu-pasu ni hula-hula. Pitu sudut. Luar biasa hatai. Tulang nimmu. HP nang wapala pasiro danga dangado. Tidak ada guna. Alani mula mahitatuson. Bolo pehirana dihabuanga kita nuaeng. Sai ikon ulahonota radotat tado akka nadenggan. Jala tahapor siai sakap na mulido na pinatupan ni debata lobi sian na tapikiri. Gabaw hingot jamita ni Justin si Obing mungkin dikutip siya nakacerita-cerita ni akan napistar na julu. Adong masahala ama-ama mangobak ibana. Jadi ditiki na mangobak ibana loja bagaimana adong bonani hariara di topi ni ladang nai isi bagaimana manghaso mangalap gugu. Ditiki tarpudum neng tarpudum ibana ibagaimana tu gijang marungutu may mana ibagasar rohana nangadil debataw. Nabulo na bonani hariaraon apalay teng-eteng perbuina hape niya jelokanin na ipayasi mana jelok na apalay eteng-eteng do mek do butini majurur saira ador bonana na bulu-bulunan ima perbuena holang diro ibana isyoni say hira-hira na yang modom ibana mademuma perbueni hari raisada melatak tu si majujung nai indai mana tarzol mama ibana gabedo ibana ma mau liate ma debata rancangammu do HP sudina dumenggan au nasa perbueni jelok ma perbueni hari bangami to papiau mati daw nakin tukodo nasi tong ali Tuhan debatanin na songonido hita di bagasa permulota logika kita mau menggambarkan kehidupan itu menurut versi kita rupanya menurut versi Tuhan tidak seperti itu. Alani ahado na dumengkan sai tai huton debata jala taradoti. Na mangihut mari melangkah dengan pengharapan dan untuk besok tetaplah berseru-seru panggil nama Tuhan dan cari dia dalam kehidupan. Asa dapot dihita songon hatani buke detai nama dok mangula hita jolma menabur boni alayang gojadina di debatadoi atok sia bulus ni roha songo tangyang ni dana sikola minggu na yajakon nami tu hami na juluima tangyakta urupiau mangula ulaon na marguna bonana nang ujungna homa mabahen jadina di pasu-pasu debata makamang do tamu inang na marukil kita totu gudang do petang yakta na sodia lusi debata tahun 2020 sada sai di pasikop debatamai 2022 on dia kahahurangan na taulahon sai tatopoti mai jala sai tapaturu maruhata asa tadokon zora mau ngabe marhanguluan na baru hita di tahun 2022 di pasu-pasu masudi ruas di pasu-pasu sudi perhalado di pasu-pasu sudi dongapangula di pasu-pasu mana kuryata
HKBP Depok Sada, dohot huria kana marserak, asa say marsangap de bata. Di pasu-pasu nak pamaretata, asa boy di pajongjong uhum dot tati korani. Tuhat tama masu-masu hita sudina. Amen martangyang mahita. Mauliate di hosa hanguluan na dilom muduhami ali Tuhan sahatujung di taonon. Sopola piga jomnai Tuhan salpuhonon nami mataonon. Atong sahat di homa daging dotol dinami mamuluson taonon. Jalabongot tu tahun 2022. Urupi mahami marhite tol di perbadia. Paihutihut sakap nauli nauk sinakapamu di hami. Alatakas suboto hami marhite hatam sadarion. Sakap hasonangan do naniliom di kami. Atong salpuhonon nami mataonon. Jalabongot tami tu tahun 2022 tahun na baru. Jalalakahonon nami. Sudi panggulmiton ningulu nami tu zulu. Holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan sioko pami. Amen. Tapasahak mapiliatan na dumenggan hut. Tapuji Tuhan tamarede kita. Saya sudi kita.
Ngatabigi hatani di bata na pasitokon tu hita baga-baga na nadengkani. Asa bonon na hita mulak hobar tu sakap na. Sakap hasonangan do tahe sakap ni di bata no pakita dada tu hamagwan. Di simali honon na akala hinalunguton ni rohata. Na marsalpuan do saluhut na di tanoon. Ay songo duhut-duhut do na sa daging. Songo bunga ni duhut do saluhut hasangapon na. Alay na hot do baga-baga ni debata. Laos ibana do nang madok. Molo jojo hamu. Uhut lao hamu martangyak tuahu. Gabitangi honok kumahamu. Tapi mabaga-baga ni Tuhani. Lao borhat mangalakahon lakata. Mamongoti tahun yang baru 2022. Oleh Tuhan debata. Napas itu tu roh aku. Kurupamu mau lau mahuduti perdalanan di Maluku. Gado pari. Baga-baga ni mana sayo kosi di Maluku. Kristus do Tuhan nang rotu pertibion. Na sinuru ni debata ama. Lau pasauton sakap hatuaon dohot haluaon nasian debata. Nunga saud di palua Jesus hita sian haholomon. Jala dibuat kita tu hati uron, khobar tu baga-baga nai, atong rapot Tuhan Yesus ima taula siulaota, atong beta mahita borhat lau madalani tahun nai baru 2022 di bagasan las ni roha. Molo Yesus pasahak mapilihat tanda tapa pungotu di bata martangyang makita ali di bata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut sililyon na denggan duhut nasa ulibansa na mauliutus upasangat tami masin nelom mitu hami pilihan nami tuho say jalom may gabuap na usus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon pati belum kerajaan mu di tengah-tengah ni kuriam duhut di portibion. Buhay marhanami marhide-hide todim. Asalam hutadahami godang ni silolom mitu hami. Asalam gerigir hami madok mauliahati Tuhan. Marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaw mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siap hari, say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami to giyotu panguncunan, palua mahami sian pangako. Ay
Tuhan na hinokop ni Kristus mulak mahamu di bagasa dame. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ta. Di pasu-pasu jala dirahmoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala asi marohana midako. Didopakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala di pasaor ho madamena tu todim. Amin. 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 Ruas ni Tuhan ta nahin naholongan di bagasa Kristus Jesus sudi perhalnadu ni HKBP Depok Sada secara khusus na marhubas di bagasa Borginon pasahato tuhita selamat hari Natal, selamat menjelang tahun baru de batama madongani hita mamulus tahunon bongot tu tahun 2022 atong tuhatama nama masuk-masuk hita saluhutna horas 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 tajalang masyamu kabirang salam sehat mahita horas madita sudina.